Mfeka. Akabindi. Hayi le ndvodza le ibhuhlutiwe le. Bayigangadzile. Uzovuka nesihlathi. Yo. Hayi yabona Mfeka le ifuna tsine le. Le ifuna tsine bantu bemama. Le ifuna tsine le. Ushatshiwe. Ngishayile baba lapha endlini. Hayi le yendi uyabona sokhanze tsine ke sitakwentela tinto tibe right. Uyasiva musa? Ayendiwa mbamba. Le jali lifuna kuboshwa le. Kabindi vele sine. Leli lifuna kuboshwa Mfeka. Maye lo muntu masingayikuyo ngayosikhomba yena. Hayi Mfeka. Hayi akalanze Mfeka ngeke. Mfowuni imate kabuhlungu so. Hayi ngibona akalanze Mfeka. Uvuvukile bu. No mfowethu abukela asamba salo sisukuma nje sisehamba nyala siconza le kuye. Asambe kuye. Soyilanza Mfeka. Hayi akwati ukuthi kwendeka sosikhona sile simaphoyisa emmango. Sambe kabi. Siyakhola Mfeka. Ngiko la. Hayi. Siyakuya. Angisalungiselele. Angisalungiselele. Ngiyela ngishayile. Hayi Mfeka. Uyambona mina ngiyakwati bona unaliphuzi. Le vodza le bayisukile innocent le. Ayisukele ilunge kakhulu baba. Hayi unasho ukuthi nguye. Baphoyisa nguye lo. Nguye mbamba. Yambona Mfeka. Mina ngiyambona umuntu osota wenda licala. Wambona lo. Lo usata wenda licala lo. Hayi baphoyisa nguye ngishayile umuntu njalo baphoyisa. No. Akena ulimele Mfeka. Mara akwati ukuthi ngiyona ndvodza le. Hayi uyamsukela futhi uyamsukela innocent uyambona nje ukuthi innocent. Baphoyisa bafika kini. Ayi uyabona Mfeka. Mina umuntu okwathi kwenda kugebengu ngimbona kanye emehlweni lesi sigebengu lesi. Sesibophela nalecala utane ndakusasa boyondani kusasa. Boyondani kusasa. Mfeka sigebengu akahamba. Akaboshwe Mfeka. Ulala ubaliwe namuhla. Ulala ubaliwe. Ngabekhe ngabosho. Mfeka. Bantu labasakhala ngawe. Usathola kugebengu noma ngabe ngathi sigebengu mara usathola kugebengu. Futhi siyaxolisa. Inkinga nayi la. Emsukelo lo muntu. Siyaxolisa. Akahamba lo. Ngeke menkuza angisaqeni.